Osman! Devletli Osman Bey diyeceksin. Azapla size bunu göstereceğim. Eşhedü en la ilahe illallah. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü. Gayrı senin adın Nilüfer Hatun'dur. Kuçar uçlarda dolanırken benim aklım onlarda kalır. Eğer onun ardından giden ben olmazsam o asla geri dönmeyecek. Yavrum neredesin? Sen onu istemeseydin hala hayatta olacaktın. Seni şuracıkta gebertirim. Şerrim daha oldu. Çığ oldu şerrim. Üzerinize yar. Sizi bu hale koyan her kimse ona fırtına olur.